Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit aningaaserivimmik sorlermi sullinneqarnerit apeqqutaanani illit aalajangersinnaavat sillimmasiisarfik sorleq atussanerlugu. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit. Isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Ilulissat arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Mumereernermi minutsit 45 kingulliit aallartillugit arsaanneq ingerlavoq. Marco Leibart, IT-79-iminngaanneersoq, maannakkut arsamik ingerlatsilluni periarfissarsiorpoq. Muminnissarsioqqullugu IT-79 marloriarluni isertitsereersoq. Muminnissamut sivisuujunnaartoq SAK-p isertitsinera, SAK-rmiut arsartuisa neqiallaatigisorujussuugaat. Taamaattumik mumereernermi arsaannerup qanoq ingerlajumaarnissaa malinnaaffigissallugu pissanganarsinnaalluarpoq. Ingerlanniara massakkut Kuluk Skiasenip. Mikisulu Kleist. Mikisulu Kleist qeqqanunga. Maannakkut qeqqanoorivoq. Tassa Bjarne Andersenip ippigisaqalernermini anisariaqalermat inissisimaffianut inissinnikuugami, taamaattumik taannaassagunarpoq. Unamminerup sinnera SAK-rmiuni ungasianut tunniusseriaqattaartartuussasoq, taanna arsariaaseq SAK-p ingerlatiinnassappagu. Tassa assumooramik SAK immaqa inuit qaninnerusoq atorlugit arsarsinnaavoq aamma periarfissaavoq. Peri Fleischerip Hans Carl Berthelsenimut tunniuppaa, Hans Carl Berthelsen Kuluk Ezekiassenimut maannamut alasiarluni isertitsereersimut tunniuppaa, Kuluulli iserteriakkani iluatsinngilaalaarpaa. Periarfissaarujussuarmik pissarsingajappoq Kuluk. Kisianni iserteriarnera sakkukilaarami. Aap, marloraarpoq. Marloraarpoq. Suu. Hattrickingajalluinnarpoq. Suu. Uatsigooq. Uatsigooq. Massakkut SAK ungasianiit iserteriaraluarpaa nummer 11. Malik Ungajaaq Olsen isertitseriaraluarpoq. Målilli uniorlugit Carl Peter Stritch. Marco Leibartimut. Tassa SAK massakkut qutsinnerusumik presserileqqapput. Taamaalilluni aamma immaqa IT-79-imut periarfissamik tunisinnaapput saassusseriataarnissaminut. Nikolaj Kreutzmann maannakkut periarfissarsiorpoq Marco Leibartimut tunniullugu. Marco Leibart. Mikisuluk Kleistiminngaanniit arsaq attoqqillanneqarluni. Arsaaffiup suanut animmat teqeqquaniit. Marco Leibart qeqqanoorujussuarluni taaka piareeriartorpoq. SAK-p målimiittuata arsaq anisera Stevie Olsen Larsen arsartillullu anisitsereersoq maannakkut. Aamma Marco Leibart qeqqanooqqissalluni piareerpoq. Steve Olsen aamma siulliuffigeqqaarluinnarpaa. SAK massakkut periarfissarsiulerpoq. Miki Sulu Kleist maannakkut siumut tunniussiniarnermini iluatsitsinngereersoq. Kunuuti Klemannip Peri Fleischerimut. Leif Eskildsen. IT-79 arsartunik taarsiinialerpoq. Nikolaj Kreutzmann taarserneqassammat. Aamma ulluni siuliini mumereernermi isertinneqartartoq Thomas Geisler. Isertinneqarnissaminut piareersartunik Peri Fleischerip ajunngivissumik iserteriaraluarpaa målilli. Målit unierujussuarnagit. Massakkut paarlaanialerput Aapilinnguaq. Aapilinnguaq Sandgreen isertinneqassaaq. Nikolaj Kreutzmann taarserlugu. Nikolaj Kreutzmann aamma arsarluartorujuuvoq. Suu. IT-79. Arsaaffiup qeqqani inissangaatsiarsuaq aamma immersorluarnikuuaa minutsini taakkunani isersimanermini. Massakkut Aapilinnguaq kinguarsimasutut isertinneqarluni. Peri Fleischer, Leif Eskildsen, suumalunnarpoq. SAK sassarterniarneruleqqasoq. Suu. Aajuna. Aamma aajuna periarfissamik. Periarfissamik pissarsissutigigalluinnaqqissaarpaat. Suu. Carl Peter Street. Aapilinnguaq Sandgreenimut tunniullugu. Tassa Aapilinnguaq massakkut tassa. Aajuna arpatassinneqarpoq kia siulliuffigissanerpaa målimiittuusup Steve Olsen Larsen. Aapilinnguaq sukkagami. Taamaalluni panterluni periarfissarujussuarmik pissarsigalluinnaqqissaaraluarpoq. Leif tunumut, Jensenimut. Carl Peter Street. Street. Siumunaannguaq Aapilinnguaq Sandgreenimut, Aapilinnguaq aamma assut nukissaqarluarpasilluni iserpoq. Suu. Arsaq SAK-miunit anisinneqarmat sinaaniit IT-79 ilummut nalussivoq. Kuluk Ezekiassen periarfissarsiorpoq. Marco Leibart. Hans Karl Berthelsenimut tunniullugu taannali Miki Sulu Kleistimit siulliuffigilluarneqarpoq. Tassa qannerit atorlugit SAK arsartannginnerup uggornalaarpoq. Aap. Periarfissaagami. Maani soorunami sungiukkiartuinnarsivaat. SAK massakkut eqqissiilluni arsaq ingerlaterujoorpaa. Siumut. Otto Fleischerimut aappatassiissutigineqartoq. Carl Peter Stridtip siulliuffigivaa, Otto Fleischer utaqqisutut inissisimavoq, taamaattumik tuneriarneqarsinnaanani. Tassa ungasiani misiliiniarneruloqqasut SAK malunnarpoq. Sulimi qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Tassa. Målinik kingassutaasoq ataasiinnaavoq. Taanna måli iligiinnut nukarlersaata isertitaa iligiinnut eqiallaataangaatsiarami SAK-miunut. IT-79 arsaq tuneraatilaariarlugu periarfissarsiorput. IT-79 aamma arsartunik taarseeqqinniarpoq. Carl Peter Stridth taarserneqassamaalerpoq. Hans Christian Boller. IT-79-imiuni isertinneqassamaalerpoq, nummer 2-mi kiatilik, nummer 21-mi kiatilik Carl Peter Stridth taarserlugu isertinneqarumaartoq, dommerit nakkutilliisuanninngaanniit ilisimatitsissutigineqaqqammerpoq. Aammalumi Hans Karl Berthelsenip iserteriarluaraluarpaa, taamaattoq målimiittuusoq Stevie piareersimalluarpoq, aamma iserteriagaq ajunngivikkaluarpoq aajuna. Suu. Arsaq. Inissillualaavikkaluarpaa. Målmandimut nalunalaartumik. Kisianni målmandip attorlugu aamma inisitaa massakkut hjørnissapput. Aapilinnguaq Sandgreen qeqqanoorisuuvoq, arsaq peerluarneqanngitsoq qanormita kinguneqassava. Aapilinnguaq Sandgreenimut arsaq uterteqqinneqarpoq. Utaqqisoqarpoq, taamaattumik IT-79 maannakkut taarsiisinnaanngorpoq, Carl Peter Stridth taarserneqartussanngorpoq. Hans Christian Boller maannakkut isertinneqartussanngorluni. Tassa SAK anorimut sakkortoorujussuanngikkaluamut assorami, taamaattumik taanna arsap tunniunniartarnerani immaqa malugeqqalaarsinnaavaat. Suu. Taamaattumik taanna ungasissumut tunniusseriartarnerup atornissaanut taanna SAK-p akornutigisinnaavaa. Taamaattumik taanna qaninnerumaanut tunniuteqattaarlugu arsap siumut ingerlattarnissaa SAK-p isumaliutigisinnaalluarpaa. Maannakkullu aamma Otto Fleischerimut tunniuteriarneqartoq IT-79-ip siulliuffigivaa. Sukki IT-79 arsaq ingerlappaa. Miki Suluk Kleist. Siumulaannguaq tunniussereerluni tassanngaanniit misilissinnaavaa. Suu. Miki Suluk isertitserianngimmat. Fornalaassaaq. Aap. Takussavarput tassami imminut eqqaatsiareerparput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Taamatut imminut illersoruusaarluni arpanneq. Aamma Nukipparujussuarnik atuiffiusinnaasartut. Suu. Muminnissaq sioqqullugu IT-79 inissaqangaatsiarluni tinueraateruusaarnikuuvoq SAK-p arsartui arsaq attorpiassanagu arparuusaarnerusut. Suu. Taamaattumik takussavarput unamminerup naammassiartornerani qanoq tamanna sunniuteqarumaarnersoq soorlumi malunnarseqqajaalaartuarsartut ilaanni, SAK-rmiut arsartuisi ilaanni. Suu. Taanna qasulerneq. Immaqa sunniukkiartulersoq unamminerit tulleriiginnaat pingasut tamaanga killinneranni timip tamanna aamma malugissagamiuk. Aamma. Taakku Kinarleq. IT-79-ip tulliullugu isertinniarnerpaa. Målmand tunniuttorpaa. Hans Karl Berthelsen. Hans Karl Berthelsen qeqqanuunga. Kuluk Ezekiassen hattrickerpoq. Tassa pingajussaa isertitsivoq. Tassa taanna anorimut assulaarluni inissisimaneq aatsaannaq minutserpassuunngitsut matuma siorna eqqaavarput. Taamatut arsap siumut tunniunniarnerani akornutaasinnaasoq. IT-79-ip Kuluk Ezekiassenip suliaa naammagilersimagunarpaa. Suu. Paarlaneqassaarooq. Aamma taakku målit pingasut naammaqaat. Tassa. Atagu takussavarput naammassanersoq. Suu, imaassinnaavoq ilaqqikkaa sikaqartinnaani. Arsaq anisinnaveersaaqqissaarsinnarlugu. Suu. Thomas Geisler isertinneqarumaarpoq. Thomas Geisler nummer 15-imik kiateqarpoq. Tuuma aamma unamminermi siuliini marlunni iseraangami isertitsisarpoq. Tamatigut. Tamatigut. Takussavarput aamma unamminerit pingajuanni aamma taamatut takutitsiumaarnersoq. Takutitsiaq. Berthelsen. Periarfissarsiorpoq. Tunumut. Qillaq Jensen nuusuttorlu. Tunniuterusaaraluarami. Taarsiineq maannakkut pisinnaanngorpoq. Uani unamminermi IT-79 sinnerlugu pingasoriarluni isertitsisoq Kuluk Ezekiassen. Anivoq. Taarserlugulu iserpoq Thomas Geisler. Maannakkut nummer 17. Nuka Kaali Hansen. Arsaq peerluarneqanngitsoq SAK-p Otto Fleischertaata periarfissarsissutigigalluinnaqqissaarpaa. Malik Mikaelsen. Thomas Geislerimut tunniusseriarpoq, taannali SAK-miunit siulliuffigineqarluni. Utaqqisoqarsimasoq. Linjedommeriusoq aalatereermat. Dommerip aamma takullugu siggareermat. Jan Jensen arsamik aallartitsissalluni takanna piareerpoq. Massakkut IT-79 arsaq ingerlappaa. Peri Fleischer. Aapilinnguaq Sandgrenip. Sandgren. Kingumut tunniuteriaraa iluatsinngikkaa SAK. Maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Periarfissamik tunniusseriaraluarpoq. SAK-kormiut suli Kennedy Mark Leibartip. Arsaq uloriartorsiorfimmi qimagutsipallappaa. Suu. Angutitsiaq Berthelsen. Periarfissarsioraluarpoq. Thomas Geisler maannakkut arsamik aallarussingajavippoq. Aammali aamma uteqataalluni. Suu. SAK-p arsamik ingerlassiniarnerani akornusersuilluareersoq IT-79 arsartigaluarpaa. SAK-p massakkut tunuani tunioraateriorpaa arsaq. Tassa minutsit 20-ngajaat ingerlareerput mumereernermi. Muminnissaq qanillilluinnartoq, SAK-p isertitaa ataaseq iligiit qiallaatigisorujussuunikuugaat. Suu. Hans Carl Berthelsen. Soorlu aamma muminnissaq sioqqullugu arsaannermini sanilliullugu arriiliallaqqalaartoq. Nukippassuit atornikuuai, inissangaatsiarsuaq arpaffigalugu immersornikuuaa. Uani unamminermi arpangaatsiarnikuuvoq. Peri Fleischer. Torrallalluinnarlugu tunniussaa. Aapilinnguaq Sandgrenimut tunniunneqartoq, Aapilinnguup qeqqanooriarnissaa iluatsissinnaassanerpaa. Hans Carl Berthelsenimut. Thomas Geisler. Thomas Geisler. Aamma iluatsingajalluinnaqqissaarpaa. Tuuma tamatigut periarfissani atorluangajalluinnartarpai. Suu. Tassa aamma iserami. Minutserpassuunngitsut ingerlareersut iseraangami tassa. Isertitsisarluni unamminerit siuliini marluk naammassinikuuai. Marco Leibhardt, Hans Carl Berthelsen, Thomas Geislerimut, aarimmi. Ai. Ullukkut isertitsiniarsimanngilaq. Ullunuppoq. Suu. Massakkut SAK-kormiut arsaq. Tassa tunniuttoortarnera taanna SAK-kormiunut uggornarunarpoq assut. Tassami. Kukkuluttullattaarpoq tunuani. Suu. Aatsaannguaq presserileraluarnermi målmand tunniuttuunga. Aamma isertitsinermik kinguneqartoq. Aamma aatsaannguaq akeqqanik tunniuttuunga aamma isertitsinermik kinguneqangajalluinnaqqissaarpoq. Tassa taakku aqqittariaqarpaat. Unamminerup aallartinneraniit minutsit 66 ingerlareerput. Saassussinermi saamiata tungaaniit IT-79 qeqqanoorissalluni. Marco Leibhardt taaka piareeriartorpoq. Anora qaangiutiimisinnarluni takkuteqqikkaangami pueqqornera malunnartarpoq. Suu. Arsartut paarlatsissamaatit. Immaqa uninngavallaarnaveersaarnissaanut taanna piumaffiginngittutut. Aammalumi isertittugu. Qaatigineqarsinnaavoq Leif Eskildsen. Leif Eskildsen. Isertitsigalugu. IT-79 isertitsivoq. Leif Eskildsen. Uani unammersuarnermi isertitaa siulleq. SAK perinnileraluarnini soorlu aamma annaajartuleraa. Suu, taanna anorimut assorneq sakkortorijunngikkaluamut malugeqqalaarpaat. Taavalu aamma una tunniussinerliortoqallattaanera taanna IT-79 periarfissaneqattaarnerani kinguneqallattaagami. Otto Fleischer periarfissarsiorpoq, taannali Aapilinnguaq Sandgrenip arsaarpaa. Peri Fleischerip tunniuteriakkit iluatsinngimmagu maannakkut SAK sinaaniit arsamik ilummut nalutsisussanngorpoq. Marco Leibhardt sinaanut, Jakob. Jakob Eriksen. Jakob Eriksen. Kunuuti Kleemann. Tuumamut. Aamma SAK IT-79 qanillingaatsiarlugu assersuileraluarnera soorluuna qasukkaamiallaqqisoq. Suu, qasukkaamiallaqqippoq, taamaasilluni IT-79-ermiut inissaqarluarlutik tunioraaterusaarnissaminnut periarfissaqarput. Jaaku aamma målmand qulaatilaannguarlugu. Jakob Eriksen. Kina taamaasiortoq takunikuusimanerpaa. Ila. Isertitsineq ukioq pissittoq. Suu. Atia taanngiinnarlugu. Jakob Eriksen. IT-79-imiit isertitsimmat tassa taamaasilluni taamatut ingerlaannartoqassappat IT-79-ip. IT-79-ip semifinalimut tassa angunnissani qulakkeeraluttuarpaa. Suu. Uani puljaqatigiinniit G-44-lu semifinalimut ingerlaqqittussanngorput. Taanna unammineq taamatut ingerlaannassappat taamatut inissisimaneq allanngortikkuminaattorujussuuvoq. Suu. Målit sisamat. Taamalu aamma målinik qanittunngoortarnera SAK-p taama akuttutigisillugu taamatut inissisimanerat minutsit suli 19-it inulaarlugit amigaataagaluartoq taamaattoq. Allannguingaatsiartariaqarpoq SAK. Suu. Taamatut IT-79-ip inissisimanera allanngortinniassaguniuk. Aamma tunioraannerusariaqarpaat. Suu, taamatut ungasianut tunniusseriarnerit imaluunniit arsaq sivisuallaamik nammineq ingerlallugu ingerlanerit taakku allanngunngippata IT-79-ip una siuaqqanani. IT-79-ip siuaqqanani taanna illersorusaarsinnaavaa. Thomas Geisler. Aarit, maannakkut periarfissarseqqilernerluni. Ei. Tassa arsaq paggannerani målmandiusoq eqqortoorpaa. SAK paarlaalerpoq. Aap. Otto Fleischer, nummer 9-mik kiatilik, taarserneqartussanngorpoq. Kisiannili takussavarput målmandimik paarlaasoqartariaqalerniarnersoq. Paarlaaleraluarneq taanna immaqa unutsikkallalaarlugu imatut isumaliutigeqqinneqarsinnaavoq, målimiittuusoq. Aammi. Aammi Kent Olsenip taaka kavajani imaluunniit aaqqanngitsuni peernialerpaa målimiittuusumik taarsiisariaqalersimarpasippoq. Tassa akiuutit atorlugit ikiuisoqartariaqassaaq. Aajuku. Målimiittuusoq tassa Steve Olsen. Taarserneqartariaqalerpoq Kent Olsen. Isertinneqassalluni Kent unamminerni siuliini marlunni SAK målimiittuusarpoq. Taakku tassa ajoraluartumik SAK-p målimiittua annikkiartorpaat Steve Olsen Larsen, taavalu Kent Olsen maannakkut isertussanngorpoq. Aaqqatinnut aamma puigoraluaramigit ateqqaalaariarluginngooq. Tassa unamminermi aqutsisorigaluaramikku. Suu. Sinaaniit. Isutersoq. Arsaaffiup sinaatigut annisereermassuk maannakkut aajuna Kent Olsen iseriartorpoq. Taamaattumik ilimagisinnaavarput unamminermi piffissaliunneqartut sivitsorneqarsinnaanera. Suu, inungaatsialaarami. Semifinale eqqarsaatiginagu kisiannili uani puljemi nummer 3-tut 4-tullu inissinnissaat eqqarsaatigalugu aamma uani unamminermi isertitat apeqqutaalersinnaagami taamaattumik aamma uani unamminermi IT-79 ajugaalersuttut inissisimanera ajugaasinnaalluartutut inissisimalernera allanngortikkuminaakkaluartoq taamaattoq unamminerni tallimanngorpat pisussanut uani unamminermi isertitat aamma apeqqutaaqataaleriataarsinnaapput, tassami SAK K-33 naligiinnarnikuupput. Suu. Taavalu kikkut tassani puljemi nummer 3-tut 4-tullu inissinnerat najoqqutaralugu puljep aappaaniit nummer 3-tut 4-tullu inissittut kikkut unammiumaarneraannut taanna aamma aalajangeeqataasinnaagami. Suu. Tassa aamma taakkua crosskamppissapput femminngorniunnissamut, syvanngorniunnissamullu. Inissinniutissapput. Smaaka aappart. Aapilinnguaq Sandgreen periarfissarsiorniartoq Miki Suu Kleistiminngaanniit arsaq siulliuffigineqareermat sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Takusinnaasama malillugit aatsaannguaq annertoq. Imanni akiarneqarluni. Anninneqartoq massakkut SAK bænkianukarmat Nammineq pisulluni. Suu. Qujanartumik taamaasilluni immaqa annernera annertuallaarsimanngilaq. Aapilinnguaq Sandgreen isertitsivoq. Taamaasilluni IT-79 semifinalimut annguttoq oqaatigisinnaalerparput. SAK massakkut arsamik tunuani tunioraaterusaarput. Tassa K-33 aamma G-44 unammereerpata aatsaat paasinarsilluarumaarpoq uani puljemi kikkut unamminerni sorlernut inissikkumaarnerat. IT-79-ip arsaq målmandimik Leif Eskildsenimut, Leif Eskildsen Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karl Berthelsen ingerlappaa. Kennedy SAK-kormiunik siulliuffigineqaraluartoq Leifip. Leif Fleischer siumut arpatasseriaraluartoq. Kennedy IT-79-ili arsaq tigummivaa maannakkumut. Naatsoralaarlugu. Christian Poller. Aapilinnguaq Sandgreen. Aapilinnguaq aamma isertitseriaqqippoq. Suu. Kent Olsenip tamatumuuna taanna. Aapilinnguaq Sandgreen kingumut, Pelle Fleischerimut. Tunniussivoq. Massakkut Niels Eriksen singerluk. Leif Eskildsenip qeqqanooriagaa iluatsinngikkaat SAK-kormiunit siulliuffigineqartut kisianni IT-79-ermiunit anisinneqarmat. Massakkut SAK ilumut nalutissalluni. SAK maannakkut arsamik siumut ingerlassivoq. Katoq, Alataq. Otto Fleischerimut. Alataq. Tumut. Miki Suluk Kleist. Tassa minutsit arfineq-pingasut ataallugit massakkut siusissut unammineq nalinginnaasoq. Siusissut kisianni uninngallatsiarnikuupput. Suu, ajoraluartumik arsartunik pinngitsoorani taarsiisoqartariaqalillattaarnikuugami. Suu. Taakkualu passunneqarnerat ataasermut piareeqqikkaluarpoq, taamaattorli aamma kingusinnerulaartukkut anisariaqalernikuulluni taamaattumik. SAK massakkut talerpiata tungaatigut ingerlatsivoq. Malik. Sapialsen. 6 ud 16. Tassa SAK arsartuminik aamma taarseeqqissamaalerpoq. Nummer 6-imik kiatilik SAK-kormiuni taarserneqartussanngorpoq. Tassa Dennis Alataq taarserneqassaaq, Isaias Rosing isertinneqassammat nummer 16-imik taanna kiateqarpoq. Aamma suli ataatsimik taarsiissapput. Taanna kingusinnerulaartukkut piumaarpoq. Tulliani arsaq uninngareersoq aallarteqqinneqalerpat SAK arsartumik paarliumaarpoq. Kingornatigut Jens Christian Poller. Ari Fleischerimut. Peri. Peri aamma. Rosbach. Uani unamminermi inissangaatsiarsuarmik immiinikuuvoq. Suu. Qeqqani Hans Carl Berthelsenilu marluullutik taakku arsaaffiup qeqqani midtbanemi inissangaatsiarsuaq immersorluarnikuuaat, taamatuttaarmat aamma nummer 17-imik kiatilik Marco Leibart. Suu. Otto Fleischer maannakkut arsamik ingerlassaaq. Siumut arpatassiissutigisaa kia siulliuffigissavaa, Malik Mikaelsenip IT-79 målimiittuata siulliuffigivaa. SAK-minngaanneersup Nuka Kaali Hansenip siulliuffigeriaraluaa aatsaaginnaq Malik Mikaelsenip siulliuffigigamiuk. Minutsit sisamat sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut, kisianni imaassinnaavoq minutsit marluk pingasulluunniit dommeri sivitsuisimasinnaasut. Arpatassinnartoq. Aapilinnguaq Sandgreen arpatassinneqaraluartoq SAK-miut. Bent Pedersenertaata arsaq siulliuffigivaa. Taamaattumik maannakkut arsaq unikaallareermat SAK arsartunut marlunnik taarsiinialerpoq. Malik Ungaajaaq Olsen taaka aniartorpoq. Peter Brønlund Lennert isertinneqassalluni. Taamatuttaarlu Dennis Alataq aniartorpoq. Taanna taarserlugu isissaaq Isaias Rosing. Maannakkut IT-79-ip arsamik aallartitsinissaa utaqqisaaginnalerpoq. Ei, aamma. Arsaq assammik attorneqarpoq, taamaattumik IT-79 strafferluni isertitseriassaaq, aamma taanna assammik arsaq målimiittuunani assammik arsaq attorlugu unitseriarneqarmat aamma kinguneqartinneqarsinnaavoq dommeriminngaanniit, taaka nalilersueqatigiipput. Palittumik stønneqarpoq. Nummer 15. Bent Pedersen. Bent Pedersen. Allagartamik Aapaluttumik toqqaannaq takutitsivigineqarpoq, taamaattumillu tallimanngorpat unamminermi peqataasinnaassanani unammineqataaseq peqataajunnaarsitaanermik toqqaannaq Aapaluttumik nittaavigineqarneq kinguneqartinneqartarami. Peri Fleischer strafferluni isertitseriartuussaaq. Peri strafferluni maannamut ataasiarluni aamma isertitsereernikuuvoq, aammalu qularnaalluartumik isertillugu, taamaasilluni tassa IT-79 semifinalimut annguppoq. Sulili paasinarsinngilaq semifinalimi kikkut unammiumaarneraat, semi puljep aappaani Nagdlunguup semifinali qulakkeereernikuuaa. Unnugu unammineq aalajangiisorujussuusinnaavoq kikkut IT-79-ip kina imaluunniit kikkut semifinalimi tallimanngorpat unammiumaarneraat. Fleischer ingerlateriaraluarlugu. G-44 aamma semifinali qulakkeereernikuuaa. Suu, massakkut tassa. Tassa kisiannimi ullumi aamma G-44 K-33-mut unamminera kikkut tassani puljemi ajugaasuujumaarneranni. Naagga, naamik G-44 ullumi ajugaaguni puljemi ajugaasuussaaq. Suu. Aamma pointeqatigissagaluarunik IT-79-imut ajugaanikuugamik taamaattumik pointeqatigiittoqassagaluarpat G-44 uani puljemi ajugaasuusussaavoq. Suu. Tassa unammersuarnermi malittarisassat malillugit pointeqatigiittoqassappat, pointeqatigiit akunnerminni unamminerat qanoq naammassisimanersoq siullertut neqeroortarineqartarpoq. Tassa taanna neqeroortarineqartussaassammat IT-79 G-44-lu pointeqatigiissagaluarpata taamaattumik G-44 puljemi ajugaasunngorsinnaanissani taamaalilluni qaninngorneruaa. Marlunnik qulakkeeqqavaa. Tassami K-33-mut unamminissaa taanna takoqqaarumaarparput. Massakkut SAK arsamik ingerlatsivoq. Tassa minutsit 90 ingerlareernikuummata. Tassa 2 minutsit misilittagaqarsimasoq. Aap, sekundit 30, taamaallaat amigaataapput. Dommerip uani unamminermi naggataamik siggarnissaanut minutsinik marlunnik sivitsuusoqarnikuuvoq. Pulje 1 taamaalilluni naammassineq. Kikkut tassanngaanniit semifinalimut unammisuujumaarnerat taamaasilluni inissippoq. K-33 imaluunniit SAK puljemi tassani nummer 3-tut 4-tut qanoq inissikkumaarnerat, G-44 K-33 unamminerat naammassippat paasinarsiumaarpoq. Kisianni uani unamminermi målinik arfinilinnik ajorsarneq SAK ilungersunarnerusumik inissinneranut kinguneqariataarsinnaavoq. Suu. Kisianni taamaattoq puljemi uani appasinnerpaatut inissikkaluaruniluunniit suli SAK nummer 5-inngorniunnissaq angumerisinnaavaa. Tassami puljip aappaani krydskampini taasagaanni unamminerit pereerpata arfininngorpat inissinniunnerni qanoq unammisoqarumaarnissaa inissittussaammat. Taavalu uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqartussanngorpoq. Aamma tassa kuunammisuusut. Arsarluarnerpaaq uani nalunaarutigineqartussanngorpoq. Tassa IT-79. Uani unamminermi pingasunik isertitsisuusoq Kuluk Ezekiassen uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taannalu tamarmik tuuneqareeriarmat aammalu assilisittoq uani isiginnaajutaa. Uani unamminermi malinnaanerput taamaasilluta naammassivarput. Unammissussat tullii UB-83 Upernavik aamma T-41 Aasianninngaanneersoq aallartileriarpata Ilulissat arsaaffianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput. Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat suliffeqarfiit uku aningaasaliisuaralugit aallakaatinneqarpoq. Arsaalluni GM-ertunut tulluusimaarluni Grønlandsbankeni pingaarnertut aningaasaliisuuvoq. Grønlandsbanken er stolt hovedsponsor for GM i fodbold. Pissanganarnerusinnaanngilaq. Kalaallit. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Nanoq Mediap internetsianik ammaagit qaammatillu marluk akeqanngitsumik pigilerlugit isumannaallisaaneq ilaareerpoq. Attaviitigut nanoqmedia.gl. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass.